U programu televizije Nijagara sa zadovoljstvom o mladim talentima. Večeras Bojan Skorupan. Njegovi su rodom iz Like. Nakon one nesrećne 95. svoje parče neba pronašli su u Somboru. U tom lijepom vojvođanskom gradu prije 18 godina rođen je Bojan. Od malih nogu voli da crta. U 3. osnovne nastavnica ga je vodila među osmake da im Bojan pokaže kako se crta priroda. To se pamti. Za Bojana slikarstvo je hobi, bar za sada, iako je skroman. Jedno smo ga nagovorili da prikažemo njegove radove na televiziji Nijagara. Poslao nam je samo 10-ak svojih radova. Pouzdano znam, ima ih mnogo više. A koliko će ih tek biti? Jer Bojan Skorupan je jedan od rijetko talentiranih mladih ljudi. Slikarstvo je njegova budućnost. Pogledajte.